Diablo adalah iblis dengan penampilan yang menakutkan. Memiliki sayap hitam, tanduk dan mata merah yang menakutkan. Penampilannya yang mengesankan membuatnya terlihat kuat dan menakutkan. Diablo sangat setia kepada Raja Iblis Rimuru Tempest, yang dianggapnya sebagai tuannya. Dia bersedia melakukan apapun untuk melindungi dan mengabdi padanya, bahkan sampai pada titik pengorbanan diri. Sebagai iblis yang kuat, Diablo memiliki keahlian bertarung yang luar biasa. Dia menggunakan sihir hitam dan kekuatan fisiknya untuk mengalahkan musuh-musuhnya dengan mudah. Meskipun terlihat menakutkan dari luar, Diablo sebenarnya memiliki sisi yang lembut dan penuh cinta. Dia sangat mencintai Rimuru dan akan melakukan apapun untuk melindunginya. Diablo sering menyamar sebagai majikan Rimuru untuk menyelidiki dan melindungi Rimuru dari ancaman yang mungkin datang. Dia melakukan ini dengan sangat baik sehingga orang lain sulit membedakan antara Rimuru dan Diablo. Diablo adalah salah satu karakter yang sangat setia dalam serial ini. Kesetiaannya kepada Rimuru tidak pernah ragu, dan dia selalu siap untuk melindungi dan mengabdi padanya tanpa ragu-ragu. Diablo memiliki kemampuan untuk menggabungkan dirinya dengan sosok lain, seperti yang terjadi ketika dia menyatu dengan si Zue, karakter lain dalam cerita untuk membantunya bertarung lebih kuat.